Salam alaikum, bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous faire un truc hyper simple. اليوم غادي نقدم لكم اللي كل وحده وكل واحد يقدر يديرو في الدار، واخا الوليدات صغار يقدروا يديروهم غير هما. المهم الا بقات لكم الباغيت خليوها تيبس مزيان. Si vous avez du pain rassis, c'est pas perdu, ne le jetez surtout pas. Aujourd'hui, on va faire du pain perdu gourmand. Pour ce pain perdu, donc moi vous avez vu, j'ai coupé des petites tranches comme ça là de pain, vraiment pas en largeur comme ça. Vous avez vu, il est dur. J'ai coupé donc une baguette. Pour une baguette, j'ai besoin de 100 millilitres, 100 à 120 millilitres de crème fraîche. Moi j'ai pris de la crème fraîche entière. Bien sûr, on peut prendre du lait. Moi j'aime bien la gourmandise de la crème. عندي واحد 100 و 120 غرام ديال الكريم قشطه طريه. الا ما عندكمش ديروا الحليب، انا غير كنبغي الكريمه كتعطي واحد النسمه و لو بان بيردو كيكون beaucoup plus gourmand. Donc j'ai du beurre bien sûr pour la cuisson، ديال الزبده باش نطيب، جوج بيضات. Et là, moi, au niveau épices, j'ai pris une pincée de cumin, de poivre et du sel. على حسب العطريه درت شويه د الملحه، شويه الكمون وشويه د الابزار. ديروا اللي بغيتو فيه، الا بغيتو ديروا القرفه، الا بغيتو ديروا القرفه مع السكر كيجي زوين. Vous pouvez mettre de la cannelle, ça c'est sûr. Au niveau des épices, faites-vous plaisir. Si vous voulez que ce soit un peu plus haute, on va dire un peu plus épicé, passez un petit peu avec du paprika fort ou du piment d'Espelette, c'est super bon. J'ai mis avec ça un petit sachet de sucre vanillé, bien sûr, moi j'adore la vanille, mais bon, confinement, je n'ai plus de vanille, donc je sors pas en acheter. Donc je mets du sucre vanillé. غادي ندير ساشي ديال السكر فانيلي كينسم لنا هذا الخبز وكيجي زوين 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 هكا باش تحضروه الكوتي ولا الفطور. Pour le goûter ou pour le petit déjeuner, c'est super bon. Je vais mettre avec un peu de persil. ندير معاه شويه القزبر. تقدروا ديروا فيه اما الزعتر اما المهم اللي عندكم في الدار، les herbes de Provence. Vous pouvez mettre n'importe quelle plante aromatique, de la ciboulette. Voilà, ça c'est le côté salé. Si vous voulez faire sucré, dans ces cas-là, partez sur du miel, partez sur de la cannelle, partez sur des zestes. Il a بريتو ديروا هاد لي بين perdus mais تحضروه حلو. ديروا شويه العسل مع هذا السكر فانيلي وحكوا فيه اما الحامض اما القشر ديال البرتقال. مهم نسموه بشي حاجه اللي كتكون حلو باش تعطيكم هذا لو غو حلو. انا اليوم قدمته هكا مالح، مي درت فيه شويه سكر سنيده، السكر فانيلي سمحوا لي باش تعطيني نسمه في هذا le pain perdu. Donc là, je vais juste mélanger donc mes œufs avec ma crème. Donc avec une cuillère, une fourchette ou un fouet. إما ديرو هكا غير بالمعلقه فرشيطه ولا لا بغيتو خذوا الفوي، سي با بروبليم. كي قلت لكم الا ما عندكمش قشطه طريه ما كاين مشكل، ديروا الحليب. انا كنبغي ندير قشطه طريه، مازال باقي لي شويه في الدار وكنبغيها كتجي كتعطيني واحد النسمه لذيذه الخبز ديالي. Moi c'est vrai que je trouve que c'est beaucoup plus gourmand avec de la crème liquide. Ou si vous n'avez pas de la liquide, vous pouvez mettre de la épaisse aussi, il n'y a pas de souci. Donc là, une fois que mes œufs sont bien mélangés, je vais rajouter mes épices. Donc moi aujourd'hui je suis partie sur du sel, du poivre et du cumin. انا اليوم درت حضرته غير بالملحه الكمون والابزار، سكر فايني، السكر ديالي فايني، وبغيت ندير فيه شويه ديال القزبر. فوالا بون قزبر ماشي طري، كان عندي في كونجيلاتور. Voilà, donc là le persil, c'est vrai, j'en avais pas de frais, j'en avais au congélateur. Donc là je mélange bien. Une fois vraiment que tout est super bien mélangé, il ne reste plus qu'à mettre mon petit pain et le laisser comme ça, vraiment, on va dire 10 à 15 minutes, vraiment pour qu'il absorbe vraiment toute la crème et l'œuf. Notre appareil. انا غادي نخليها هكا 10 دقائق ولا كاع 15، المهم حتى يشرب لكم كاع هاد لاباراي، يبقى مهم يبقى لنا غير الخبز، ما يبقاناش كاع كريمه في السالادير. Voilà, je mélange bien et je mets de côté vraiment pour que ça absorbe.
Vous pouvez mettre aussi ce qui est super bon avec aussi, c'est du fromage. Oui, n'importe quel fromage. Juste vous le râpez comme ça dedans. Si vous aimez le parmesan, le fromage, l'emmental, voilà, tous les fromages que vous pouvez râper, c'est super bon aussi. تقدروا ديروا فيه الا بغيتوا الفرomage كتحكوا فيه هكا الفرomage كيجي بنين. انا مهم دابا غادي نسخن المقله ديالي تكون سخونه مزيان. غادي نضيف عليها مهم الزبده راه ما درت لكمش بشحال ديال الغرامات. المهم شوفوا على حساب بغيتوا نتوما الا بغيتوا ديروا الدوبل ديال هاد لا روسيت اللي عطيت لكم. انا عطيت لكم لا روسيت على حساب باغيطه وحده. Donc là, moi, je vous ai vraiment mis la recette pour une baguette. Mais une petite baguette. Hein. Soyons bien... Donc moi, c'est de la baguette que j'ai fait hier. Et j'ai laissé. Donc c'est ce qui me reste. Hein. Donc elle est dure. Et je ne veux pas la jeter. Donc c'est pour ça. Moi, quand il me reste de la baguette, les enfants se régalent quand je fais comme ça du pain perdu au goûter ou au petit déjeuner. ou pour un brunch. هكا ملي كيبقاو لكم من الباغيت بلا ما ترميوه هكا كيجي زوين والولاد كيبغيو هكا سورتو ملي كتنسموه هكا بالفاني كيجي زوين. وبحال الا بغيتو ديروه في الفطور ديروا معاه شويه د العسل وكيقول لكم حكوا فيه القشره ديال الليمون وديال البرتقال مهم ولا شويه د الماء زهر كيجي زوين ou même de l'aromatiser avec la fleur d'oranger, c'est super bon aussi. Hein. Donc notre poêle doit être quand même bien chaude. Donc là je mets juste un peu de beurre au début. الحاجه عاوتاني الا بغيتوه تكون حلوه منين تكملوا هكا حنا منين نكملوا الطياب ديالنا قبل ما نحيدوه نديروا عليه شويه د سنيده باش نكراميليزيو. Là par exemple quand on a fini la cuisson, si vous voulez juste avant la fin, vous pouvez mettre du sucre en poudre juste pour apporter de la caramélisation. Si vous voulez à la rigueur sucre vanillé, vous pouvez le laisser pour la fin. Donc انا غادي نحط هكا الخبز ديالي. الا بغيتو حطوه في لابواط هكا شي حاجه عريض باش يجي لكم يشرب مزيان. Donc voilà, donc je les mets en cuisson. Là vous savez, alors la caramélisation, déjà le beurre là qui commence à caraméliser. Vous avez l'odeur de la vanille qui se sent déjà, super bon déjà la vanille. Là, la reste plus qu'à bien les colorer des deux côtés. Voilà, j'essaye de vraiment de vous le montrer. Comme je vous ai dit, là c'est vraiment, donc je vous fais un peu un direct. Ce que j'ai fait pour pouvoir vous faire du direct, vous avez fait déjà une petite préparation que j'ai laissé 10 minutes, que j'ai mis de côté. Et là, seulement celle que je vais faire avec vous, je l'ai mis là de côté. Regardez, je suis en train, je viens de la mettre dans la boîte. Comme ça, dans la boîte, ça avait bien absorbé. Et je vais les laisser pareil 10 à 15 minutes. Vraiment absorber tout cet appareil. انا كنوجدت ديجا قبل بحال دابا مع دو كونفينمون ما كنخرجوش وجدت قبل نص باغيطه ودرتو هكا في لاباراي ديالي باش نوري لكم. ودابا هاد اللي قطعت دابا حداكم واللي درت لاباراي غادي نخليه في نفس واحد 10 دقيقه ولا 15 المهم حتى تشرب لي كاع هاد لاباراي ديال الكريمه مع البيضه. شفتوا راه ديجا لا كولوراسيون بدات. الا بغيتو تبقاو تزيدوا الزبده باش تعطيكم الا كتبغيو بزاف الزبده تعطيكم المذاق زوين ديال الزبده. Alors pour ceux qui veulent pas mettre de beurre, vous pouvez prendre de la margarine. Et ceux qui veulent pas de margarine, vous savez que vous pouvez le remplacer par de l'huile. Il n'y a pas de souci. Un filet d'huile d'olive et c'est parfait. الا ما بغيتوش chaque fois ديروا زبده تقدروا ديروا مارغرين ولا ما بغيتوش ديروا مارغرين ما كاين مشكل ديروا الزيت بلديه حتى هي كتجي زوينه. عرفتوا انا ما بقات لي شويه الزبده ما عنديش هنا غادي نزيد عليه. Voilà. Donc notre pain perdu est presque prêt. Voilà. Vous entendez, je vous laisse écouter. C'est pour ça que je parle pas. Voilà. Comme je vous ai dit, si vous voulez le faire en sucré, pas de souci. Vous mettez du miel, vous mettez des zestes, vous mettez de la fleur d'oranger, de la fleur de rose. C'est super bon.
Vous pouvez mettre tous les arômes que vous souhaitez. La cannelle, alors la vanille et cannelle, je vous dis, testez, vous allez vous régaler. Moi là, franchement, l'odeur juste de la vanille, un petit régal. Donc quand ils sont bien colorés comme ça, moi je les enlève dans mon plat de service directement. Regardez, et je continue à bien les retourner quand même pour pas qu'ils brûlent. Alors le pain perdu, c'est un petit régal pour les enfants. Et puisque nous aussi on est des grands enfants et qu'on n'a pas envie de grandir, eh bien on se fait plaisir aussi. On va dire pendant ce confinement, pourquoi pas retrouver les choses simples de la vie. المهم مع هذا الكونفينمون علاش ما نديروش شي حاجه نوليو على داكشي اللي كنا كنديرو قدام، داكشي اللي كانوا كيحضرونا والدينا ولا المهم جداتنا اللي كانت كتحضر لنا، كان عاد بنين وزوين. نسيناه مع هذا الوقت، كنا ديما كنجريو وكلشي وكنساو هذاك الشيء ديال القديم واللي كان زوين وبنين. حنا داكشي اللي بغيت نوريو الحاجه بنينه وزوينه. Pourquoi pas refaire ce que tous nos ancêtres, nos grands-parents et tout nous préparaient, que des bonnes petites choses, super bonnes. On a arrêté tout ça malheureusement, on court et on fait tellement de choses et on oublie le principal. Voilà, le principal c'est de revenir aux choses de la vie et principal et surtout se faire plaisir et ne rien jeter, ne pas gaspiller une baguette. Pourquoi la jeter ? Eh bien, et si vous n'avez pas de baguette, pareil, vous avez, on va dire, de la brioche. Vous avez de la brioche à la maison et elle a durci, eh bien, on rattrape exactement pareil. Alors, si vous avez aimé ma vidéo, n'oubliez pas de liker, partager et vous abonner. إلا عجبتكم هاد الوصفة ما تنساوش تلايكيو، partager, abonner. وكيما ديما, bon courage à tout le monde et restez chez vous.